Kipa um e, tunia jong video thah sem thei a ka um jeh in amasapen in damna mantam tah eipe a Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe in. Tuni hi achom be khat in ka koma tou i sopi pau toh hin hung kihoulim ding kahi in. Ama hi eiho tabang talou khu amu lou ahitan. Hichun ama toh kihoulimna kahin neina ding hi alhung keiya nei vetpeh dingin jong amasan tepna kahin nei in. Chule ama hung kiphong intin, amin ipi ham chule cha ijat anei a, ajinu itabang ti ama insung chanchin dol jong chomcha kiphonna hin nei masa le tin ama phat kape. Ka kipah e, amasapen in Pathen damna eipeu, Pathen thangvahna kape masapen in. Chutah ang le, Pu Thangcha in gelphah lou hila, tu phat na jong hiche YouTube mangcha a, hitabang YouTube ahilou le kihoulimna ho, program ho sim thei a ka um jeh in, Pathen in avel in ka thangvah kit e. Amen. Ka min hi ahile Seikinkhup ahin, ka jinu min hile Lamneithem ahin, Pathen in gou tuhin nga eipe in, tua hi pasal ni toh numei ni kei koma um in, aneopen nu hi ka upa in aman akisin ahitai. Oh, chapang nga na. Na khumin? Ka khumin hile Thawai Kuki, Ukhrul, Kamjong District, tuchunga boina chu na? Tuchung boina na. Oh. Nun chu ahi e. Ale, tuchung boina hi ilut ti di le, nang akhumun a chu na um ham? Khumun a ka um lai ta ahi, ti jang hi. Sei ahile, thil hung lhung ding chu koima chan kihe lou ahin na. Hiche ni jingkah lang hi, kidang kasah jeh Pathen eipuina ho hi na. Ajeh chu ipi jeh ham ti ahile, ka jinu hi jingkah mapi tia hi ama hi gotwi hol a che hi. Kei hin an kahon jeh hin kho kamu lou vang a chu na. In koma hi gotwi ahol le, hiche aholna mun chat koma chu thal hung ging kit lai hin. Ka jinu jong hi agotwi holna ho chu aloi khat toh che ahin. Hiche a chu ama hi thal ging vang a chu khatvei nivei ging vang a chu ipi ging ham, thal ging a ngaito nailou hi. Ahivang a chu hung ha ging phat na mani jong kei chu best a, athil ho chu ahin dalha hung a, hung mani in lang chu ahin dal jing hi. Kei jong chu kachate toh hin ka um khom ahin. Kei jong, oh, chulai tah chu i lung hi ipi ti sei ding ham, i lung neo tho hi, i ji la, i pui ding lam tilou, chate neo cha cha lai hin. Amaho hin ta chu, kachate chu kasap ma, i hin kai no no vin e, i hin kai lou vin ta chu, kachate chu, amaho jong chu, ipi ti kisei ding ham, neo cha cha hi jeh uva chu, asuhsah um behseh lou na. Ta chu, kachapa, kachanu alenpen nun, ta chu in kai a, ka u te kam, keiho in kam lang, keiho kom la chu i thi phei le ka u te hin, ka u te in kam la chu ka mo hei lha uva. Hia chu ka jinu in, in dal uva la chu ka kisuhdoh uva. Hia chu ka hung jamdoh ti ding hi jing e. Ale, ipi ham, na chate chu lip nailou a chu ong, nang kai ding jong chu lunga kun vai ve lou di chu na. Ha tho di dan e. Ale, pung ijat vel ham o, pung jingkal mat. Jingkal pung 5, pung 5 le pung 5 makhai ho hin te. Athi teni chu, athi te ho thum chu la phatah a na kihet sao hi di a. Ai, athi ho vang chu putnat vang am e. Putnat am e ti va cycle ding am e na. Ale, ipi ti dola chu Thawai Kuki a pat a chu na hung a tua hi Lajangphai relief camp a hi na um ham? Kei hi atheng theng a sei dingin Thawai chu hung seilen kha jong ahin na. Kingai mama jing hi. Ahivang a kingai vang a chu keiho dinga galmun khat ahilou le front line khat ahung hi phat na hi. Lungmong le lungmong tah hi Pathen akiti vang a kimong jong lou ahi ta. Hijeh chun chuti phat na hi ka jinu te tang e. Ka inneipi nu, ka inneipi jong hin. Hiche lai mama athi gam dinga i umsah kon ham ti ho asei ji in na khat vei vei kum kum le. Ka gel ji le kei jong, ka gel gel in, Pathen koma jong ka tao ji in. Pathen, na lungsetna ka san na hile, ka umna ding, ka chenna ding mun neipe in na. Kana tao ji hi. Chulai hi phan sah lou a mun khat beh neipe in ta kana tao ji na hin na. Pathen ka thumna ho ka taona te ho ang ei sanpi jong hin tin. ahung kibol le le in, ahung bui tan ahile. Hiti chun kahung jamdoh uvin, nangho khu Mongkot na chepo a jong chun, nikhat hi nini ham kan um uvin. Chulai pat in chun, nei le neilou thu um talou. Kahung di vang hi, bahar a ding jong, i u nao koma hi, hita tham tham hung kihol a. Kangpokpi hi kan jot u hi. Kangpokpi a hapta khat tabang kahung um uvin, Kangpokpi a pat na hi, Lamka hi kan jot u hi. Oh, chulai nahung jong lampi gamla tah a nan ve le hin na. Ahile, hinge, Thavai Kuki nan ti le, khomun a chu, aboina ho a chu neokhat hung lut thu ahin. Tu hin, ipi ham, kum ijat vel nahi hitam? Kei hi, tu kum hi 36 running ho kahi tai. 36 ho kahi tai. Kipa um in ahile, ipi ham, namit hita khomu lou a nahung um hi napenpi hilou ahin. Na, iti kum a pat na chu nahi ham? Kei hi, hitai kan mu louna hi, 2020 December ahin na. Kan mu louna hi, 2020 December hi kan mu louna hi. Khomu lou a peng ho chu ahile thil chom ahin. Nang dinga hi musa nahin. Ahahna chan jong chu um intin na. Gel nimna kum jong um intin. Ipi hijongle chun la, achang chu la nahi ahitan. Lungoi dan chu nakithem chu di hi mai intin na. Ahile, ipi ham, mitcho a nahung um nunga hi na. Achesa hinkho nagel a, nakhomu laiya, nabol khel. Ti chu tu nunga lupna thima na umna hintin, nalunggel ho a hi, achesa hinkho a nakisihna, ipi naseidoh thei um am? Kisih ti le vang chu, asi vang chu tam tho in na. Kisihna pen iti a le vang, kei hi, kajen, kagolhan la jong kaphai kati dih poi na. Kahung jinei ti jong jong, kaphai kati dih poi. Ahinla kakisihna pen hi, kei hi, kajinei jou nunga, sa kanei jou nunga, kisei ding ham, tahsa nopchonna ti ding ham na. Leiset nopsahna ti ding ham, hinkho hi, Pathen deilou, kaji kacha deilou, ka insung mi deilou, ka houbung mi deilou in, hinkho hi kana mang kha nei le. Numei langa chi tau tina thingthing a pat ibola i ki-im ding ham na. Hiti chun kahung kibol u kha nei le. Hichi kakisihna len pen ahi. Adang ho chu kakisih poi tin hepon. Hichi chu hi kakisihna len pen chu. Oh, mihem hinkho a hin, bolkhel kiti jongle na, mang talou na. Hitabang ilunga hin ko khat aum jin, chuchu ken nang kandoh ahin na. Kei jong, hitabang dinmun ho chun kisihna lentah kana nei in na. Mi pakhat hin, insunga kitah louva hinkho aman teng chule, insunga hin hamsetna lentah alhung thei e ti hi, kei hinkho a jong kahin mu in, nang jong kigel le chun hichi hin nalunga hin na oimo jing ding ahin na. Apha in lungthim sela nei donbut ahin, ase ahipoi na. Ipi hijongle, maban ihinkho a chu Pathen toh kinai a hinkho man ding pa chu ahitan, nang dingin hichi nakisihna ho jong chu, Bible isim le lungkisih te henga Pakai anai in, achonset gimpi te ahuhhing e ti chu Sam sunga kicheh tah a kimu ahin, nakisihna chule, nalunggel ho Pathen in nahetpi intin, Pathen in phatthei naboh intin na. Chule maban a hin, nang dingin jong ha intin, relief camp naumna ho, Pathen in lampi pha nagonpi kit a, chenmun detna. Ti chu, nandalhahna khu, Thawai Kuki jong hi, tua hi nasatah a sepai in jong atoupha a, lhangsung mi hon jong, tha kon uva, khosung chu avat theng uva, hitia chu chen jouna te dinga chu pan ala u ahin na. Chu hoa jong lungmong sela, haosapu nanle kou kit a, cham le lungmonna hung um kit a, nachen jou theina ding jong Pathen in lampi pha nagonpi intin, hichi relief camp naum sunga jong Pathen in naumpi intin na. Ipi hijongle nam boi lai ahi jeh a nang jong hung boi kha nahin. Nang tabanga mitcho elbai, tampi jong relief camp a i um u ahitan na. Nang guh jong nahipon genthei ithoh u hin inam pumpin. Hichi lai ahin, nang jong hi ipi kisei, ipi ti kisei dia, frontline lam hi nalunga um jing kei ding hin na. Kho kimu le tin khat hin na. Tulai tah hin kho mu le chun na. Tulai tah hin kho mu le chun nakidong jongle nasei ding chu frontline kache re ti ding che na. Mi jouse a khatvei kithi ding che hin. Tulai tah thi ho hi sei dinga chu nampin ahi ta, nama dinga pasal hangsan na. Yan, Number 4 la thi sanga ong. Kan ya kithi sanga. Hitia kon khat jong chu kingai nim behseh in khao choi a kithat jong um chu la. Tulai a chu, ipi ham pasal hina chu mi jouse hi lung u phu la na. Frontline lam che ding ti hi lung u phu le. Chu chu pasal hina hin. Nang jong hi na um ding ahin. Ipi jong le tunia hi na lungmon thei khat le katia. I kihoulim ding deina chu tunia ka in a kan polut a. I kihoulim ahin na. Ipi jong le tua na umna Lajangphai relief camp hi, iti ham nom chu nom lou ding ahi, ahivang a na gel pei tabang a relief camp na hung um hi, um kha lou nei a na. Na sei banga chu, ki um vang chu, ki ani ki um kha lou hin, ahivang a, amun a leu le, thil chu hung kichang hi phan hin na. Hoilai a, ti a chun, alang khat a chu sei ding in chun, adam ho ding hin alang khat in chun, ipi ham chi le va le, ya ka hi, anopna khat chu um nan ti, ei loi hi, umna hi, ahahna khat vang chu um tho ji chu. Neh le sah ahilou le, ipi ham, ti ho chu vang chu, anom nai, anom e ti le hi nge, ka gel sang a na, ka gel, kei hin ka ni gel a hi, hung kipotdoh pan na hi, ka loi ho line ka lah masat ji chu. Line ka lah masat tin, a si um ding a jong le, hilam kai ti hon gel thei hen nang, mi toh kibah lou ji hin, in ong khat hi kimu thei hen nang, ipi hen nang, amdan chu kei lunggel a kati o. Hiti chun, neh le sah ho, hiti chun, mu ding nom nom pha le kisan ji hen ti ka ni gel hen chu. Mi la, mi jala um ding chu, ka nom masanga ka gel a le, ha ka sa mama jing chu. Ahivanga Pathen in inpui in, ka gel sangin na, mipi lah ka hung ma le, ka lung jo hi among dan hin um, nom ka sa jo e. Ahivanga chu, eini lunggel kisei hi ong, koni la, pi hon ding hi ong le, ipi ham, mitcho elbai ho hi ong. A relief camp agam agam a mitcho elbai ho hi, ipi ham separate in ong. Achom khat hin um thei le chu, no ding a chu nom hi chu na, na kihoulim u jong le ong. Ahi ti khat jong chu um thei le na. Mopo chu ni hethem u hen lang. Ama, akho khoa na ho so chun. Mitcho elbai um kha le hin report go ti hen lang ong. Ana ho cha chom khat in um leu chun kihoulim na jong um thei di. Hichu, hichu hi mong mong chu. Jala um ding ai um chu la. Min nan tot jol kum nai pi ko. Thu ipi dam khat chu um hi chu no ding a nop lou na chan. Chu chu um thei le ti thu ahi bou ve. Chu chu eini mopo jong hi pon nai lunggel chu sei thu ahi. Achule tua hi, neo khat ka het nom um in. Nang jong, khomu ho sanga hi Pathen thu na ha gel ding jong ka hen. Pathen thu a hi na lunga na gel jing ding ahin. Keiho khomu hon ka gel sang un, khomu lou hon Pathen thu na gel diu hi tam jong tam jo ding ahin na. Aphat si a huin kai tabang nei tau chu. Ei tabang hi ahin. Hi ahin na. Achesa hin khua hi camp na na jao kha. Camp ho vang hi ka jao hal thou chu. Khomun a jong hi, nupa camp a jong khat vei ni kijao vin. Camp hi, khomun a hin vel ni ani kijao vin, Reverend Solal na. Ama speaker hina hin ta le. Sot thim ta ni le, hei jou jai te po e. Ka doh nom pen chu, hiche camp na jao ho a hi, iti sei dia, na lungkhoi kha thu kisei doh hi ipi ham? I cho vang ka gel doh thei. Ale, Bible chang na lungmon na khat um am? Bible chang jong hi, tua hi na. Khomu lou hi, khu kan mu lou a pan hi kei hi, ka lung hi ma jong, ima chang ka gel doh thei behseh te lou hi chu, i loi te ho khu kum ijat jat ham ahilou le na, a pin pi ham, khu nom in tin tua hi kei hi, am dan kha chu, jing jani jung te bang ahi lai ja hi ka lunggel hi mu la lai chu. Ima cha hi um thei behseh nai lou na. Ale, tua hi Pathen thu na gel na ho hi lungmon na tah tah na nei. Tua hi vang lungmon na vang, lhagao a sei ding a vang chu, koima sa vang ko cha poi ka ti le, ka jo lou le chu. Lhagao lam a hin na. Ka jinu koma ka sei chu. Kei chai ka um hin, kisim tha nei hin na. Kei hin khua panin kisim tha nei hin na. Kei jong kisim tha in, nang jong kisim tha in. Ka tai ka jinu ka le khu ji chu. Kei vang tun the jong leng kho kei sa te poi na. Ti mi lungin ni he khat um chu. Ahi ka lung hi kipana khat hi na. Ka nei chu. Kipa um in. Hiche kipana chu min a lahpeh thei lou chu na. Min lahpeh thei lou. Tunia in hoi tah in nei jong chu ahung boi ai le, ling a kihoi jong le chim thei. Ahilou le boi jeh a jong kijuh doh thei na. Hiche lhagao a kipana hi la semtu chun, leiset kipana sanga len jo, van kipana kanei tai. Ti chu na, hiche hi hachangpa kipana hin tin. Tunin mitcho jong le chun koiman a chat lou na. Ei jong chu in neilou, lou neilou, ahilou le, ipi ham mi vet dinga chu mi dammo pa, mi veisi pa kihi jong le, ken jong koima ka chat lou. Ken kasei jin, Oipu Kakai Kipgen in asah, kakivet le hoi kakisai ti chu, lhagao la kasah thei e, kati chu na. Ei le kideina pa hi chu, lhagao thilpeh lenpen ahin. Mitcho hita jong le chun tua lhagao lama koima na chat louna pa hin, hiche hin mana pui dingin, Pu Wycliffe Lunnev in, lhagao malsomna hi tahsa lamin jong kadong pha e ati kol a chu, mi tampi hung potdoh nom lih tan lama kona um jing lai a, nang nahung potdoh a Lamka lungmon um tah na mun a hi na um chu na. Nabang chu, lhagao a na lungmonna chu Pathen in nahetpi in. Hilang mun a chun um le chun na lunga chu kichatna um jing ding ahi chu Pathen in nahetpi in. Tunia hi Pathen in lai mun nan lhut le. Kei ti jong in kimuto kha na. Chu hi Pathen thilgon ahin. Kipa um mama jing in, hiche thil ho jouse hi Pathen in ahin gontoh ji ahin. Keiho jong kakihoulim jiuvin kasei bang uvin. Tulai boina ho jong hi ong. Umlou hihen lang hile na. Phalou hi chu me. Hiche u, boina hung um hi ho dinga pha hi chu. Gal a iya chu amaho jong thi ding, eiho jong ithi diu chu na. Ahivangin, ipi ti ham khat chun boina hi umlou hile. Meitei hon hoiya ipi nasei ham. Igam jouse ho kichoh jou diu ham khat. Ipi ham khat um di chu me. Tua boina hung um phat na hi ong. Iti sei dia, igam u in kihu a. Ipi ham Lamka sung jong ihung um uva na. Huti lou hile hoilang, phaitol in hin pan uvin tin, phaitol hi ti diu, hoilang district khat ipi ham khat a ibe diu na. Iti chu ma hin tua hi separate a ihung um u ahitan eiho dinga, phalou ding chu Pathen in alhunsah lou ding ahi. Hiti gol a chu nang jong hi nakhomu louna hi, Pathen in nanga dinga phajo cheh na, thil agel ahi na. Hia chu tunia, lhagao a koima ka chat poi nati pa hi, kho ana mu hile chun nasei thei lou. Kasei thei lou ding. Chu chu nasei thei lou ding. Mi bang banga nahin nom ding. Amavang tunia chu mi ho lah a kon in hung potdoh in ti pa na. Keiman kalamto ding nahi, na Pathen kahi a nang, na, kamite nahi ding ahi tia chu. Korinth Bible sunga kisei banga chu tunia hi, Pathen a mong mong kahi ti kisonna jong nanei a, lhagao a lungmonna nanei pa hi, soh jou hilou ahi na. Hichun, kan kipapi e, tin kasei nom in na. Chule, ipi ham, maban a jong lhagao lama ikitilkhou jing ding ahin naichan jong i um in na. Kakipah mama jing in, ken jong nahinkho thusim a kona kamu tampi um in. Loi le pai te hon jong neokhat chu ahin mu theina diu ta chu, video chomcha isem ahin na, chejong nangin pha neisahpeh in, video isem in. Chule, tulai hi, khangdong te ho ti nge na. Inam khangthah te ho. Einia pat a chunglam ho chule imacha kisei thei pon tin o. Einia pat a noilam ho, khangdong ho koma hi, ipi hi, nang hinkho a kona ahilou le, ipi ham amahon abol u le tia nadeisah na. Khangdong te ho natilkhou nom na. Khangdong te ho hitin hung uvin ti nasei thei na. Khangdong te ho natilkhou nom na um ahile, chomcha sei. Kipa um e. Tilkhou kiti hi thingtah sei mi banga thusei thei jong kihi pon hijongle na. Ngailut jal ti tang kati. Khangdong, khangdong jong kati poi, nu le pa. Khangdong. Tilkhou nom pen chu ipi ham tile. Kei jong hi, isei ma bang, thu masa langa isei ma bang uva chu. Khomu kanei hih in. 2020 a pat a kahin mu lou pat ahitan. Kadam lai chun, kanut um a kasi in kadei dei hinkho kaman ahi, kaman ahi. Ahivang kagel phat lou a hitabang, kachunga thil hung lhung u ahi. Thil hung lhung ipi a, hitabanga thil hung lhung ham ti ahile. Pathen eikouna hita kagel ahin ti. Atuni hi, adia kaseidoh nom pen chu, khangdong nu le pa ho koma kasei nom chu. Kei hinkho a kona ken jong, tahsa le lhagao a, kaji kacha kana tilkhouna jing khat ahi. Kei hinkho a pat hin kitilkhou uvin. Ahi chu kei hi kapenpi ahipon. Ka u kanao ho ju le sa nei jong tamtah umin, ahiloule, kaji jong ahiloule hita chu, Pathen helou ti taute. Ahile tua hi pat a kei hinkho a pat a Pathen amu diu pa chu ken, kan ken ma hin na, kei hinkho a pat a. Tua jong khangdong, dia khangdong ho hi, kasei nom pen chu ipi ham ti ahile. Na khangdong lai, na simpa gel u ati banga chu tunia hi. Neo tilkhou ding chu kilhing poi hijongle. Tunia kasei nom, kei hi kasei bangin khomu sa kana hi in. Tua kho kamu lou ahitan. Tuhin, nangho jong, kho nadam pat, nathahat pat, namu thei pat uvin. Pathen, Bible chang simna lam hihen lang, ahiloule, Pathen na ipi na khang hoilou, Pathen na pedoh uvin ne, kati nom e. Ahi chu kei hi, tu hin Bible chang sim nom jong le kasim thei lou ahitai. Kei chunga thil hung lhung banga nangho chunga lhung thei ahi. Lhung thei ahi. Ti hi i kihet diu ahi. Yo pha le, kimumuna ta, kidamdan man te ti hi i sei lou diu ahi. Hijeh a chu, tunia khangdong, adihsah a khangdong ho chunga kasei nom pen chu, na khangdong, na khang hoilai, na sempa geldoh an ti Bible i mu bang uvin tuni hin, i dam pat uvin, Pathen natong utin, Pathen dei hinkho mang ute ti chu, sei thei lou pumpum a kan sei ahi, kan sei ahi. Kipa umin, nanga kona kitilkhouna, ken jong tulai tah hi, kalunga ging jing chu khangdong ho Bible sim ute, ti hi na. COVID-19 lai in quarantine a um ho kagavil jin. Lai muna kasei chu ipi ham itile, khangdong te ho company a na itoh u. Lekha isim u. Bible simna ding phat mong mong um thei lou ahi jeh in. Tunin COVID-19 ahung um in ahile quarantine a i um tauve. Hijeh chun Bible sim dinga phat kilem hi kilah u hitin. Inkote ho koma Bible kithum uvin, Bible sim uvin. Ti hi kana sei in na. Tun jong boina itoh uvin, relief camp a tampi i um un, hiche ho jong hin, ahithei ahile, Bible sim ute. Bible a kona hi thil tamtah ihet ding um ahi. Pathen kamsung soh hi Bible ahi. Hiche kal hi Pathen in adanga thu asei lou ding ahi na. Hijeh chun Bible a bukim keiya ichon ding dan, ipi ding dan, aneh ding geiya um chu. Kholai lenna ding geiya um chu na. Lo jouse heu hite. Ken kachena hoa tekah kabol jin. Kaseipi pen chu, loi in akhao atum tana, na, akhao atum tana, mi luhon aneh, mi kolbu aneh, hitabang in tulai khangthah te ho, Bible isim lou phat uvin, Bible a kona ipotdoh phat uvin, na, loi akhao tum tan tabang chun, tunin, neh ding, neh lou ding ihe tapon, chena ding, chena lou ding ihe tapon, sei ding, sei lou ding ihe tapon ahi. Hichu ipi jeh ham itile Bible a kona ivahmang jeh chu hi ahi. Hichun Pathen toh kihouin, in luma Bible simin taona mang jing ute ti hi, tunia khangdong ho jouse an tilkhouna lah chu Bible sim jong ahung pan jeh a chu kei jong, ipi ham kasei mun khat ahi jeh chun, neokhat kahin be hin tin, aman ahinkho chanchin ho jouse asei tan, hitabang dinga hi ana kigel lou ahin, akigel lou laitah hitabang in ana phah hi ama jong akisihna tamtah um ahi. Hichun hitabang a kisihna phat ahung lhun masanga chu, na khangdon lai in na sempa geldoh in ti hi, aman itilkhouna u ahin, hatah a ikitilkhou diu jong kakinem in, akho ho jong taonan kop u hitin, Thawai Kuki jong, mithi aumun chule, ijat ham khat chu, lungding lau a um u ahin, chu jong ama tah toh ito khom ahi jeh in, akho mite dingin jong taona mang utin, chule adeh in, ama hi taona ngaichat kahin phonpeh nom a chun, ajinu bouvin ti taute, ama la chat thei lou ahi phat in, hita hi, um hon ahin, maban hinkho ding chu igel ahile, nupa kitho tah a hinkho kimang a bon chu, ilungdonna kom jong um ahin. Tua ama jong hi, gel ji hen lang hile, na, hichu, lunggimna tamtah jong um intin chu jouse, Pathen lhaso louva aum a, a insung Pathen in avetkolpeh theina dingin jong, taona ngaichat kahin phonpeh in, cha jong lilang toh kisin ahi jeh in na. Jouse ama ban hinkho diu Pathen koma, taona manpeh ute ti taona ngaichat jong kahin phonpeh hin tin, tua hi Lajangphai ECA Church muna chu relief camp a um ahi na. Tuin kahi kakipuidoh a kahung kihoulim hon ahin, kakipah e, sopite ho, video jong alhung kei in neivetpeh uvin, nachung uva kipa thu kahin sei. Chule, damsel a ikimuto kah lai seuvin, nabonchauvin, suntin chibai, jantin mangpha. Mangpha. Amen. Kipa ume.